Juhtimine on oskus. Juhtimine on oskus arvestada teiste inimestega, panna meeskond tööle ühise löögirusikana niimoodi, et sinu meeskonna liikmete tugevused tuuakse esile ja siis nõrkused kuidagi lükatakse vaiba alla niimoodi, et need, kes on nendes asjades tugevamad, teevad siis parajasti neid asju rohkem. On luua visioon, arusaam sellest, et mis see ühine eesmärk on. Ja see nõuab teadmise oskus, see nõuab karismat.